Цӕгъдынц фӕдис дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Цӕгъдынц сӕрибор кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон, Дыууӕ хатты нӕ батайдзӕн йӕ фӕд. О, цал зӕрдӕйы ахӕссыди сирӕй! Нӕ сонт лӕппутыл нал ыскӕсдзӕн хур. Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ саутӕ скодта. Сӕ тӕригъӕдӕй сау зӕрдӕ ныддур. Нӕ уӕлмӕрдтӕм нын рыхгӕдтой нӕ фӕндаг. Нӕ мӕрдтӕй ныр хынджылӕг кӕны знаг. Ӕхсынц нӕ, марынц, нал ӕфсӕдынц тугӕй. Фӕнды сӕ тынг, куы аскъуыйт нӕ таг. Нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй. Чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Ирон лӕгӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс ӕдзухдӕр уыд йӕ зӕххимӕ ӕмбаст. О Стыр Хуыцау, кӕм бамбӕхстӕ, цы фӕдӕ? О, фехъус нын нӕ богъ ӕмӕ нӕ тыхст! Ирон фыдӕн йӕ куывдмӕ кӕд нӕ хъусыс? Ирон мадӕн о бамбар ды йӕ рыст! Ирыстонӕн нӕ зынгхуыссӕг лӕппутӕ, уӕ ном нӕ зӕрдӕты цӕрдзӕн, ӕмӕ Ирыстон уӕ зарӕг ногӕй сисдзӕн, уӕ рухс номӕй ирон лӕгӕрд хӕрдзӕн. Уе ппӕтӕн дӕр уӕ бон хорз. Мах абон мӕнӕ ацы мадзалмӕ фембырд стӕм. Ӕстдӕсӕм марты Дӕлӕ нӕ тугхор сыхӕгтӕ цы фыдракӕнд сарӕзтой, Ереды нӕ ирон хъайтар лӕппутӕн, гъе уыдон охыл. Скъолайы фӕлгӕтты сӕ ном никуы вӕййы рох. Мысӕм, ахуыр кӕнӕм уыцы бон алы къласы дӕр, ацӕуы семӕ беседӕтӕ. Уыцы бон сын ахуыргӕнджытӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмбарын кӕнынц, цы фыдмитӕ ӕмӕ цы фыдракӕндтӕ арӕзтой гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ ирон адӕмӕн. Тынг уӕззау бон нын у. Мӕнӕн мӕхицӕн дӕр тыхджын уӕззау у, уымӕн ӕмӕ дзы уыдис мӕхи фсымӕр Дыгъуызты Иван. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз уыцы трагедийы бонтӕ алы хатт дӕр, алкӕцы ӕстдӕсӕм марты дӕр райсомӕй йӕ куыд фехъуыстон, зӕгъгӕ сын сӕ машинӕ рцахстой ӕмӕ дзы Важа-мӕ Ванийы уыдысты, уӕд нырма иннӕты мах нӕ зыдтам, фӕлӕ дзы Сатихъарӕй уыцы дыууӕ уыдысты. Ӕмӕ уыцы уӕззау бон, уыцы уӕззау цау адӕймагыл тынг уӕз кӕны. О, фӕлӕ йӕ ивгъуыд чи нӕ зоны, уымӕн сомбон нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах алыхатт дӕр архайӕм, цӕмӕй йӕ нӕ сывӕллӕттӕ зоной, ӕмбарын сын ӕй кӕнӕм, дзурӕм сын ӕй. Мӕ зоной сӕ ивгъуыд мӕ сӕ истори. Мад йӕ иннӕ хъӕбулы фӕхаста, бонӕй-бонмӕ цӕрайы тад. Сыстад хӕст, ӕмӕ хъӕбулы байста, ӕмӕ баззад хӕрзиунӕгӕй мад. Ирыстоны ног историйы бирӕ трагикон бонтӕ ис. Фыдгӕнджытӕ сӕхи цыфӕнды ӕгуыдзӕгӕй дӕр ӕппӕт куы банхъарынц, афтӕ куы зӕгъынц, махӕн ӕппӕт бартӕ дӕр ис, зӕгъгӕ, уӕд сӕ тугӕйдзаг хъуыддӕгтӕ ахизынц фашизммӕ. Нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ стыр ӕхцондзинад истой ирон лӕджы туг ныккалынӕй, нӕ зӕххӕн ын атона кӕнын. Ӕнусты дӕргъы сӕ ӕнӕгъӕддаджы ӕнахъинон фыдмитӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, арӕзтой иуӕй иннӕ фыдми дӕр. Уыцы фыдбонтӕй иу 1900 нӕдз фыццӕгӕм азы тӕргӕйтты мӕй ӕстдӕсӕм бон. Ацы уалдзыгон ӕнамонд бон Ереды хъӕу гуырдзиаг тугмондаг сырдтӕ фыдмардӕй амардтой ӕнахъоз 12 лӕппуйы. Сӕ аххосаг уыд, ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, уый. Уыцы ӕрцӕг трагеди судзгӕ мӕрдты удты хъизӕмарӕй. Уыдон тӕригъӕдӕй хӕхтӕ дӕр нынкъуысынц, нызмӕлынц, зӕрдӕ скъуыдтӕ кӕны. Ӕгъгъӕд у мӕрдфынӕй, ныббогъ кодта тугхор, цӕлӕввонг дын сихор дӕ фырттӕй. Хӕдӕхсты къӕр-къӕрмӕ, фыддуджы йӕ хъӕрмӕ, фыдталынг ныккӕндӕй, фыдлӕгтӕ ӕфхӕрдӕй фыдхъӕрмӕ. Рӕхыстӕй сӕ хуыйгӕ, хӕдӕхстӕй сӕ схуыйгӕ, сындзтелтӕй бӕстытӕй, дӕндагӕй къӕмсытӕй. Фӕласынц хӕрхӕрӕй сӕ ызгӕ хӕлхӕлмӕ хӕстытӕй. Уыдысты 12, Ирыстонӕн дуаргӕс, 12 зынгхуысты, 12 ӕлгъысты, 12, 12 ӕмтуджы, 12 фӕрдыджы, хур мигъты хсӕн ӕмбӕхст, сӕрӕй къӕхтӕм ӕмӕхст сӕ туджы. Адӕми сӕ разӕй, ци амондыл разӕй, уома фӕууай хистаг. Дыууадӕсы хистӕр у азтӕй. Таймураз, Махарбег, Ибрагим, Умарбег, Чермен ӕмӕ Альберт. Мӕ уд уын ныллӕбырд, ныллӕбырд. Дыгъуызты Иван уа, Дзаниан Ибрагим, Мурат ӕмӕ Гиви, Важа дӕр нын ам у. Цы бауӕм? Нымадӕй 12, Ирыстонӕн дуаргӕс. 12 ӕлгъысты, 12 зынгхуысты, 12. Гуырдзиӕгтӕ сауацъӕрттӕ сӕхицӕй тыхджындӕр разындысты ӕмӕ сӕ уыдон сӕ фӕдыл ластой иу стыр фыдракӕндӕй ноджы стырдӕр, ӕгъатырдӕр фыдракӕндмӕ. Сӕ фыдмитӕн нал уыд кӕрон. Ӕнахъотых адӕймаг амарынӕй та никӕмӕ бахӕлӕг кӕндзысты, сӕхӕдӕг дӕр ыл сӕттынц. Ӕгӕрыстӕмӕй, иу фылдӕр ирӕттӕ кӕй рӕстӕджы фӕцагътой, сӕ уыцы раздзог, урс рувас, Эдуард Шеварнадзе, йӕхӕдӕг дӕр басаст у. Мне кажется, что грузинский народ не сможет смыть с себя это пятно кровопролития в течение многих веков. Хотим мы этого или нет, но в мире узнали правду о событиях в Цхинвальском регионе. Афтӕ мӕ куыд ӕмбӕхстой ӕмӕ ӕмбӕхсынц дунейӕ, фӕлӕ Теманӕн голладжы ӕмбӕхсӕн куыд нӕй, афтӕ фыдхъуыддӕгтӕ дӕр не мбӕхсы. 12 вечернем румянце, живыми ушедших в объятия земли. Их душам пришлось очень долго скитаться, тела их могилы с трудом обрели. Совсем изувеченных в яму свалили, свершить самосуд отморозки смогли. Земля шевелилась, стонала под ними. О боже, ведь были живыми они. Так долго повсюду их тщетно искали, потрачено времени столько, труда. Порой останки родные с трудом узнавали, порой по ошибке везли не туда. Невинные жертвы, о, сколько их было, невинные жертвы той страшной войны. Пусть время летит, и летит оголтело, мы их забывать никогда не должны. Тугхор Еред ӕмӕ Чъехы адӕмы фыдхортӕ, Чъехы ӕмӕ Зары цы фыдмитӕ бакодтой, сӕхи сырдтӕ ӕвзӕрдӕрӕй куыд равдыстой, уыдон ӕрымысын Хуыцауы сконд адӕймагы дис ӕмӕ судзгӕ маст ӕфтауынц. Сӕ тӕригъӕддаг хъысмӕт сын ноджы зӕрдӕрисгӕ дӕр кӕны, ӕстдӕсӕм марты, 1905 азы цы баисты, уый кӕй ничи зыдта. Ӕрмӕстдӕр 1943 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Мидӕггагон хъуыддӕгты министрад ӕмӕ прокуратурӕ сӕ мӕгуыр дзӕнӕттаг стӕгдартӕ скъахын куы бантыст. Се нусон бынат ссардтой Згъудеры уӕлмӕрды. Се ппӕт дӕр уыдысты Цхинвалы районӕй, Уӕллаг Чере, Коркъула, Сатихъа ӕмӕ Дменисӕй. Уыдон сты. Тъехты Адам Виссарионы фырт. Тъехты Махар Мелитоны фырт. Ӕфсымӕртӕ Каджиты Таймураз уа Павел Димитры фырттӕ. Джиголаты Ибрагим Кузьмайы фырт. Джиголаты Альберт Сограты фырт. Джиголаты Мурат Захары фырт. Тъехты Чермен Каргойы фырт. Гобозты Омар Давиты фырт. Дыгъуызты Иван Михайлы фырт. Дӕгъуызты Важа Герасимы фырт. Дзанайты Иван Абдулы фырт. 12 цӕфы 1000 цӕфы хуызӕн. Цӕйут ӕмӕ байхъусӕм уӕдӕ 12 хъӕбулы фыдохы сау коймӕ. Ередаг ингӕнӕй Згъудеры уӕлмӕрдмӕ. Цы стджытӕ ластам уыдоны мароймӕ. Гӕджиты Таймураз. Ӕз 12 мардӕй иу дӕн, сау мӕрдон мастӕй тыппыр. Ереды нӕ фыццаг ингӕн, дыккаг, Згъудеры гуыппыл. Найхъуыст мах фыдохы тыххӕй иу ирон хъарӕджы зӕл, уый бӕсты гуырдзиаг дзыхтӕй хъуысти худыны къӕл-къӕл. Тъехты Махар, о загъта гуырдзы, куынӕг ӕрцӕрат, Иры хуссары ныфсы бындартӕ, Дыууадӕсӕй нын ӕвирхъау мӕлӕт нӕ хай фӕкодтой сыхаг лӕгмартӕ. Гӕджиты Гиви. Ӕз кӕуын мӕхи фыдрыстӕй, Уый нӕ уыдзӕн рост кӕмдӕр. Иннӕ 11 зынгхуыстӕй Ницӕмӕй уыдтӕн хуыздӕр. Йеуал намонды фыдмардӕй Иуӕй иннӕмӕн зындӕр, Чи уӕззау цыхтытӕ артӕй, Чи та стӕгмуртӕ фылдӕр. Джиголаты Ибрагим. Уӕд Ирӕн сусӕг нӕ сау дудгӕбон, Нӕ хӕлд къонатӕм кӕдмӕ нӕ байхъуыст. Мӕ фӕрсчыты саст бӕргӕ урӕдтон, Фӕлӕ мӕ сӕры тӕвд нӕмыг ахызт. Дыгъуызты Иван. О дыкъахыг сырдтӕ карзӕй, Мах кӕм арвыстой мӕрдтӕм, Уым куыстой нӕмыджы разӕй Судзӕн ӕмӕ стӕгсӕттӕн. Знӕгтӕ мах, тӕригъӕд фидӕн, Ивӕд хъарджытӕй сӕ карз. Ӕз нӕ амардтӕн уӕлингӕн, Систон дӕлсӕджыт мӕ уд. Джиголаты Альберт. Куыд ныббардзӕнис рӕстӕвзар Хуыцау сырдон фыдракӕнд дзыллӕты ӕхсӕн? Иры зӕрдӕйӕ нӕ мӕлӕты цау 12 цӕфы 1000 цӕфы хуызӕн. Тъехты Чермен. Мах нӕ мӕрдон цӕстӕнгасӕй ахастам царды змӕлд ӕдзух. Иры лӕггад фот йӕ фарсӕй, чи рог кӕны знӕгты къух. Дыууӕ знаджы дӕр цы кад и, уыимӕ цӕрат уӕлхур, фыццаг уийӕнгтӕ ӕрхауди, марды риуӕй давы дур. Гобозты Умар, Мӕрдон сагъӕсӕй ыздӕр цъӕх дӕндаг, Фӕрӕтмӕ цӕгӕд, ӕнамонд сагау, Бӕсты сӕрвӕлтау, мӕ тохы фӕндаг, Уалдзӕджы аскъуыд, мӕ уды тагау. Джиголаты Мурат, Дзӕгъӕл марды дӕр йӕхимӕ ласы, Фыдызӕххы уарзт кӕйдӕр амардӕй. Куыд ныффӕрӕзтат ӕртӕ фыдазы Ӕнӕуд зӕххы ӕмбӕхст ӕгадӕй? Дыгъуызты Важа, Цард ахӕм у сӕйраджы, Гуырдзыйы ахуыр сӕ куыст, Сусӕгӕргом цӕф сыхаджы, Схъӕрзыдта уӕдӕ рӕхыст. Тъехты Адам, О нӕ кӕуӕг Иры хцайы, Ног дӕумӕ мӕ цӕф зӕрдӕ, Саджы та фӕрӕтмӕ сайы, Не ргӕвдӕг, ӕрцу, зӕгъгӕ. Бамбардзынӕ ам дӕхӕдӕг, Чи у ргӕвдӕг, чи у саг. Мауал фӕрӕди нӕ кӕуӕг, Сты нӕ арф хъӕдгӕмттӕ фаг. Дзанайты Ибрагим, Мах бузныг стӕм бӕрзонд ӕгъдауӕй, Нӕ баззадыстӕм ӕбӕрӕг сӕфтӕй, Хӕссӕм улӕфӕм мӕрдон ӕгъдауӕй, Згъудеры зӕххыл дыккаг ныгӕнӕй. Цӕй, макуы хъусут кӕуӕг ныхасмӕ, Кӕстӕрты фыдох, зӕрдӕйы сау низ. Мах цӕудзыстӕм Згъудеры рагъмӕ Ӕмӕ ӕмдзурдзыстӕм, нӕ Ир у уӕлахиз. Ахӕм Феликсы мдзӕвгӕйы фӕстаг рӕнхъытӕ афтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ Давид афтӕ загъта: Мах та Згъудеры къопмӕ цӕудзыстӕм, ма уӕм дзурдзыстӕм, Ир у сӕрибар ӕмӕ уӕлахиз. Уӕд уый уыцы мдзӕвгӕ куы ныффыста, куы сӕ амардтой, куы сӕ базыдтой, уӕд ӕй ныффыста. Мӕ уым ӕндӕргъуызон фыст уыди, фӕлӕ йӕ мах абон, абоны дугмӕ рацарӕзтам. Ӕмӕ сын сӕ ном мысдзысты, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр сывӕллӕтты куы акӕнӕм, уӕд сын ӕртындӕс коммунары ӕмӕ 70 азы фӕстӕ фӕлхатгонд ӕрцыд ӕрмӕст иу къаддӕр уыдысты. Уым ӕртындӕсӕй уыдысты, уым дыууадӕсӕй. Цалмӕрдтӕ дӕр сты кӕрӕдзийы ныхмӕ. Куы нын уаид хорз боны бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ кӕрӕдзиккау хуыздӕр ницы фӕлӕ мах ферох кӕнӕм стыр трагедитӕ, уый бар нын нӕ дӕтты нӕдӕр нӕ ирон адӕмы стыр фыдӕбонмӕ, нӕдӕр мӕнӕ ирон абон дӕр цы зын уыцы хабӕрттӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Ереды трагедийӕн ӕмӕ Зары трагедийӕн уыдонӕн рох кӕнӕн никуы никуы дӕр искӕнӕм ӕмӕ сӕ цалынмӕ мах ссарӕм, уӕдмӕ ферох кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ уый фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕстӕ сӕ фӕлтӕр рӕзы, уыдон дӕр сӕ тынг арф хъуамӕ айсой сӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ сӕ зоной, мах абон ацы цард мӕнӕ сӕ хорз разырдта, мӕнӕ нӕ скъолайы къухдариуӕггӕнӕг дӕр кӕй цӕрӕм, ахӕм хъарм къластӕ ӕмӕ ахӕм хорз уавӕртӕ. Уый нын ӕрхастой ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕ хъайтар лӕппутӕ. Мӕ уыцы хъайтар лӕппуты ном рох кӕнын никуы хъӕуы. Уыцы хъайтарты нӕмттӕ хъуамӕ зоной нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдӕмӕ исой. Мӕнӕ ирон абон куыд дзырдтой сӕ ӕмдзӕвгӕты дӕр ӕмӕ сӕ раныхӕсты дӕр афтӕ тынг арф. Ереды трагедийӕн рох кӕнӕн никуы. Махӕн ахӕм бонтӕ вӕййы, ӕмӕ нӕ уроктыл дӕр ссарӕм ӕвиас рӕстӕг, 10 минуты, ӕмӕ сын ӕй ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ бамбарын кӕнӕм, кӕд уыди, куыд уыди, цавӕр рӕстӕджытыл рацыдыстӕм, стӕй фарастӕм азӕй суанг 2000 ӕстӕм азмӕ. Мӕ уыцы бонты хабӕрттӕ иууылдӕр сын сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Мӕ нӕ бон цасдӕриддӕр уыйас сын уарзондзинад рӕзын кӕнӕм сӕ зӕрдӕмӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ. Махӕн нӕ Ирыстон тынг бирӕ туг фӕкалдта, ӕмӕ уыцы туг ныккалд нӕ хъуаджы хъуамӕ ма фӕуа. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕра, уыдонӕй хъуамӕ хъахъхъӕной цӕстыгагуыйау. Ӕмӕ кӕй ном ссардтам абон, уыдонӕн сӕ ном никуы сты сӕфт. Уыцы хъайтарты сывӕллӕттӕй мах скъолайы дӕр тынг бирӕ ахуыр кодтам. Мӕнӕн же сыхаг дӕр уыдис. Мӕ мӕнӕ йӕ кой куы кодтой, уӕддӕр тынг мӕ сӕссыгтӕ ркалдысты. Уый уыдон усы тӕригъӕд, уыдон тӕригъӕдӕй. Ӕмӕ архайджыстӕм ууыл, цӕмӕй ӕнусон уой сӕ нӕмттӕ. Ӕмӕ макуал феной нӕ фӕлтӕр зындзинад, фӕлӕ нын ӕрмӕстдӕр сыгъдӕг арвы бын куыд рӕзой ӕмӕ рухс сӕртуд кӕной, ӕви. Дыууадӕсӕй сӕ баныгӕдтой иумӕ, цӕрдудкъахыр, уӕлгом, дӕлгом бӕстытӕй. Кӕмӕн дзы сагой бахъавыд йӕ риумӕ, кӕмӕн хӕрынкъа, рухс мондаг цӕстытӕм. Цӕф бенодог сын равзӕрстой ингӕнӕн, ӕмӕ сыл трактор басчъил кодта сыджыт. Къуыри дӕргъы сӕ хъӕрзын цыд, сӕ галӕн. Сӕ тӕригъӕдӕй хурзӕрин ныддыдзы, сӕ ӕвирхъау адзалы уӕзг куы рхӕццӕ, мӕрдон сыджыт сӕ цӕстытыл ӕрхӕцӕг. Иуӕцы дуртӕдонгӕнӕн утӕхсӕн, зӕлтӕ скъуыдтӕй мӕм сусӕгӕргом хъуысы. Фӕдӕн та уӕууа, дысон дӕр фыдӕхсӕв. Зӕрдӕйӕн ӕсфысым. Ереды трагедийы бабынбафджыты номӕй мах абон хъуамӕ ӕрымысӕм ӕппӕт ирон хъайтар лӕппуты, кӕцытӕ сӕ ӕвзонг удты нӕ ауӕрстой, сӕ риуты ӕмбӕрц цыдысты ӕмӕ цӕуынц. Бырсынц ӕмӕ бырстой Ирыстоны сомбоны рӕсугъд цардмӕ. Цал ӕмӕ цал ныййарӕджы скодтой сӕ саутӕ, цал сабийы сидзӕрӕй баззадысты, цал ӕмӕ цал ирон сылгоймаг хӕссынц идӕдзы ном. О ныййарӕг мад, куыд фидар ӕмӕ фӕразон разындтӕ, хъӕбулы сӕфтӕн, дам, арс дӕр нӕ фӕразы, фӕзӕгъынц. Фӕлӕ ирон мад бафӕрӕзта, арсӕй тыхджындӕр разынд. Нӕ бары ирон мад йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йӕ хъӕбулӕн дӕр ӕгаддзинад, худинаг сӕрмӕ ӕрхӕссы. Разӕнгард кӕны йӕ кӕстӕрты райгуырӕн зӕххы сӕрвӕлтау, хъӕбатыр ӕмӕ намысы хъуыддӕгтӕм, куы бахъӕуа, уӕд кады мӕлӕтмӕ дӕр. Ӕмӕ сыстади дунейы мад, къухтыл систа йӕ иунӕг бындары. Зилы, агуры бӕстыл рӕстад, хӕст ын зарӕгӕн йе стыр маст хъары. Ма та, ма та ссудз дунейыл хӕст, мадӕн рустыл йӕ цӕстысыг уайы. Дзуапп нӕ радтӕуыд мадӕн, ӕрмӕст хӕст ын зарӕг сыгъзӕрин нымайы. Сиды идӕдз ныр уырдӕм кӕм ис, сабыр адӕмӕн фарны уӕлахиз. Мад, дӕ фӕдзӕхст, ыстыр Хуыцау, сидзӕр де узӕг, хӕстӕй нӕ бахиз. Ныддур ис мады зӕрдӕ, нӕ сур кӕны йӕ цӕссыг. Цы загъдӕуа ахӕм ныййарӕгӕн? О, цы загъдӕуа? Хъусут, ныййарджытӕ, нӕ мардысты уӕ хъӕбултӕ. Уыдон ӕнусимӕ цӕрдзысты ирон адӕмы зӕрдӕты. Уыдон сты ӕнӕхъӕнӕй Ирыстоны хъӕбултӕ. Хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм нӕ ивгъуыд. Нӕ йӕ ивгъуыд чи ферох кӕны, уымӕн сомбон никуы вӕййы. Стыр кадджын Хуыцау, макуал ӕруадз фыдбылыз Ирыстоны ӕмӕ ӕппӕт къуырийыл дӕр. Кӕстӕртӕ цъӕх, сабыр арвы бын амондджынӕй куыд хъомыл кӕной сӕ ныййарджыты фӕндиаг, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Ӕз Ереды трагедийы чи амарди, хӕудохиуӕттӕн фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕ кары адӕм, мӕ иннӕ чъребы адӕм иууылдӕр никуы ферох кӕнджысты хос лӕппутӕ хӕуи ныфсмӕ Зыныцыл сӕ ӕмзӕвгӕтӕ куыд фарстой, уымӕ гӕсгӕ тынг сӕм бахъардта сӕ Сӕлдӕры джафтӕ бакастысты мӕ къуымбарсы сбадти. Ӕмӕ мӕ фӕнды сӕ бафӕзӕхсын ноджы иу хатт сӕгӕйдӕр, цалынмӕ сӕ хъуыды кӕнат ацы саутӕ, уӕдмӕ нын тас нӕу. Куыддӕриддӕр сӕ ферох кӕнӕм, афтӕ та нӕуӕгӕй гӕнӕн Ирыстоныл зӕйрасау. Ӕмӕ сӕ макуы ферох кӕнут уӕхуыдтӕг дӕр ӕмӕ сӕ уӕ фӕстӕ чи уыдонӕн дӕр сӕ амонут. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Лана Борисы чызгӕн. Просто куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ тынг ӕнкъарын хасы сылгоймаг шы куыст кӕны. Сӕгӕй дӕр нӕ рӕсугъд ныхӕстӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр ис уарзондзинады Ирыстонмӕ дӕр ма ирон ӕвзагмӕ дӕр хӕуи хӕйппӕт фӕлтӕрыл тауд азӕй азмӕ. Вам очень повезло, что у вас такой преподаватель. Ахӕм адӕм бирӕ нӕй. Куыд сыл хӕссут Хуыцауы ноджы бирӕ тыхтӕ радта Тлиана Борисовна. Мах ахӕм мадзалмӕ кусӕн байдайӕм, ӕз уӕд архайын байдайӕм нӕ пысул дӕр, нӕ хъуыддаг дӕр урс пысултимӕ ахуырдзаутыл ӕмбӕлӕм. Уый нӕ нысан кӕны ныртӕккӕ ирд пысул уыдӕн, фӕлӕ геноцидӕн йӕ хабар рохгӕнӕн нӕй. Куыстон ӕмӕ мӕ аивады кӕрон сарӕзтон ансамбль Синдӕй. Иу рӕстӕг уыдис стӕйырдӕм азы ӕмӕ Сатихъармӕ дӕр сфидар кодтой, зӕгъгӕ, уым дӕр цӕмӕй акусон. Уым стӕй фӕрӕзтам азы онг, стӕй бамбӕрстам гуырдзиӕгтӕ. Сӕ геноцид кӕй нӕ уарзынц, 100 азмӕ ввахс уыдис уӕд уже. Ӕмӕ джы уыдис ӕууӕнк ӕмбӕлттӕ. Уыди джы ӕмбал Иван. Кӕсытӕ-иу хӕхтыл рахызтысты, нӕ сӕ дих кӕнджыстӕм Важайӕ, Горкъола, Дменис, цӕмӕй сӕ хъӕубӕстӕ бахъахъхъӕной хицауы бабын кодтой, басыгътой мӕ абон ӕндӕр гӕнӕн нал уыди, ома сӕ хъӕутӕ бахъахъхъӕной. Иу хабар уыди афтӕ, ӕфсады ӕртымбыл стӕм, ӕмӕ Дыгъуызты Иван ӕрбахызти мӕ мын афтӕ, ууыл дам макуы цыдӕр хъуынджын адӕм дамджы боцъоджынтӕ дамджы фӕзындис. Стӕй нӕм рыхъуыстис, стӕй сӕ мардтой, ӕртӕсӕмы баурӕдтой, ӕстӕсӕмы сылгоймӕгты рауагътой. Аринка се хсӕн уыдысты, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ хицӕн кодтой. Бирӕ сӕ фӕагуырдтой бинонтӕй раздӕр адӕмы куыд хъуамӕ зӕгъа, ӕз. Бирӕ агуырдтой мидхъуыддӕгтӕ, угрозис, прокуратура, следовательтӕ, адӕм сӕхӕдӕг. Мӕн афтӕ куы слӕууынч мӕ куы журынч, ӕрмӕст иу адӕймаг йӕ нуӕрттӕ хӕлдта. Нӕ, нӕхъӕн горӕт, нӕхъӕн республикӕ мах алкӕцы тугивылд хъӕбулыл дӕр стыстӕм, фӕлӕ ма ахӕм цыдӕр никуы ӕрцыди удгасӕй сыджыт ныккалай, кӕсы ӕртӕ бонмӕ дӕр змӕлыди, фӕлӕ сӕ куы ссарыны рӕстӕг куы уыди, уӕд сӕ базыдтой ӕрмӕстдӕр Пысулы уӕд зымӕг уыди мӕ зымӕг къуымбил не мбийы. Мӕ быдтытӕ сыл уыдис. Усы хабӕрттӕ мӕ никуы рох кӕнынц. Куыд хъӕр кодтой. Ӕз мӕхӕдӕг сбыдтон мӕ ахӕм хуыз нӕй. Иуджы журы схуыдтон, сбыдтон арвхуыз свитер. Мӕнӕн ахӕм цъындатӕ уыдысты мӕ-иу Ӕз сӕ ницы ӕрмӕст ма кӕхсмӕсджытӕ. Ӕмӕ ма уӕззау хабар тынг ыд кӕнын, афтӕ сӕ куы хӕлдтам, мидӕгӕй хиуӕтты уыйон кӕм уагътам, чи-иу баирвӕзтысты, фӕлӕ ма афтӕ иу сӕ гыццыл ботъитӕ-иу сыл уыдис ӕмӕ цъындатӕ нӕ ӕвзӕрсты, афтӕ цъындалы схӕстӕм Къӕбӕр-къубыр кодтой стӕртӕ ӕмӕ стджытӕ уыдысты. Цъында сӕ нӕ уагъта пырх кӕнын. Бирӕ ницы журджан. Уымӕн мӕ мӕн нӕ фӕнды сымах риссат. Мӕн фӕнды мӕнӕ мӕ куыд ирдӕй уынын. Афтӕ уынон. Стыр бузныг ацы хабары тыххӕй. Сывӕллӕттӕн афтӕ раарфӕ кӕнӕм сӕрибардзинад сын уа. Стыр бузныг лӕджы сӕр чызгытӕ. рӕсугъдӕй, хорзӕй, сӕрибар рӕсугъд Ирыстоны цӕрут, мӕ йыл ноджыдӕр архайут, мӕ йыл тох кӕнут, мӕ макуы ферох кӕнут. Нӕ лӕппутӕ фӕндзӕм скъолайы кӕрты дӕр чидӕриддӕр ис, мӕ ппӕт цыдӕриддӕр лӕппу йӕ удыл нӕ бавгъау кодта, уыдоныл нӕ хъуыды кодтой, амардзысты сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зыдтой йӕ. Сымах Хуыцау зӕгъӕд мӕ мигӕнӕны райсыны сӕраппонд иуы дӕр ахъуыды кӕнын мауал бахъӕуӕд, ӕрмӕстдӕр Ирыстоны сӕраппонд йӕ рӕсугъд цардыл, йӕ рӕсугъд сомбоныл архайут ӕмӕ кусут. Уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Такого рода мероприятия должны проходить, и наше подрастающее поколение должно понимать, через что прошли их папы, и какой ценой нам достался мир сегодня, и как хорошо теперь сидеть нам в чистой новой школе, в теплых кабинетах. И помните, пожалуйста, еще тот момент, что нӕ лӕппутӕ тынг бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой 90 азтӕй 2008 азмӕ ӕмӕ Ереды трагедия та бынтон зын хабар уыдис нӕ республикӕйы. Ну, что от нас требуется? Мы, молодые люди, обращаясь к подрастающему поколению, помните, помните о тех ребятах, которые сложили жизнь за то, чтобы, еще раз повторюсь, сегодня в нашей республике было мирное небо.